Ndang direstui hamu tarsongon i ma ate. Hape hamu marsihaholongan do dang i? I, dong rohanami nian. Oh, jadi bawa solusi ma laho tu na tua-tua i, tarima nuaeng. Ah, olo. Boto guru. Bang. Oh. Oh, Bang. Pas aja kami jo, Bang. Aha. Adong naeng sidohononku tu ompet tingki. Oh. Aha. Boha nama hubunganta? Mahua ro ah. Kan na tutu aku ndang setuju tu ho, Bang. Alo. Ho tahe so karejo, pengangguran. Jadi boha nama? Ba, patangkas ma tong, baju tong jelasna tong dia cerita tong hubunganta songon dia. Songon on do da ba, ai au pe naeng ndang na rohangku naeng dohononmu, erna las rohangku naeng di pengangguran. Ala ni korona on do, sugari nian so ala ni korona on. Ba mungkin ba boi maluluan angka karejo na cocok hurasa. Alai nang pe songon i. Ba sabar ma jo ho. Alai songon on ma i. Alana huboto au adong do panungkunan Guru Lapung goarna. Boha molo tasumpai jo i mengenai hubunganta on jo. Guru Lapung do dihatai ho. Lalu naeng martape do dolokan i. Jadi masalah i. Molo masalah martapa inda, ba tarapothon tu dolok i, isi do nang pasti martapa memang i. Jadi masuk ulama hita dolok ahu. Ba laho, ba asa lam denggan hubunganta on. Ndang las roha. Ba las do nian rohangku. Alai, dia hamu bolon tu nasida. Molo masalah pulungan, ba taparade nang i jabu, boi di marsogot, ba talean tu Guru Lapung. Boha menurutmu? Ba ho ma. Au, dia ma sibaen na denggan manang tu Guru Lapung pe, manang tu dia pe, baen ma asal ma jelas au baenonmu. Ba i do tong maksudhu asa boi do tadapot solusi tu hubunganta on, manat, ai molo Guru Lapung nga guru na jago do diakui do on. Pasti diboto do solusi tu angka hubunganta on muse. Songon i nama i molo menurut au, jolo marpanungkun ma jo tu Guru Lapung. Manang songon dia solusi sian Guru Lapung, ba berikutna, ba marpikir hita muse, hita tong. Jadi jam piga ma hita borhat sogot? Pagi-pagi ma tong da. Asa matop sian an. Ala dao dope Guru Lapung i di dolokan do martapa nuaeng i. Molo di dope hita marsogot. Oh, i pe tong puting. I do, i nama i. Songon na mantap jo. Sakit gontingku, Bang, gendong dulu au. Gonting, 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 bonggol gonting mi beta. Beta, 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 hatop. So matop hita. Jadi, aru nang Guru Lapung martapa, nga loja do iba. On ma si gunung on ni sidakion ni, molo mangoli Guru Lapung on. Ber jo, ber jo sabulan jo, adong do. Ndang adong huida. Ber, masuk pakan jo bah. Ni sando nang Guru Lapung. Ah, i do, nga nyambe, nga nyambe, nga nyambe Guru Lapung ni. Nga nyambe huida ni. Horas guru. Horas guru. Horas guru. Horas. Bah, ai ise hamu? Songon on guru. Jadi sama, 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 sama. Sama mangkatai. Horas guru. Horas, horas. Jadi songon on do guru, adong naeng sisungkunonku ba guru bah. Oh, i do. Olo. Naeng adong sisungkunonmuna tu au. Olo, guru. Tong boti ma i. Di hundul angka ma hita ate. Oh, boi, boi, guru, boi, guru, guru. Hundul ma, hundul, hundul. Olo, guru. Jadi apala do na naeng sungkunonmuna, ro? Ro patorangkon ma nang na au, boha do nang. Jadi songon on do kan guru nami. Ndang ra jelas abang on pasahathon au. Hape au nga sai sungkun-sungkun rohangku, umurhu pe nga matua. Mau na nian, pintor dipasahat abang on ma nian au i, guru nami. Na so jelas boha do ho roa? So boto nian on jelas-jelas inna. Otak ni tolap ni gogo niba gabe na be nian. Jadi patorang hamu ma jo tong, bagak ma jo patorang hamu, aha do na pinangidomuna na dapothon hamu au. Oh, jadi aha ma jo patorangkon? Oh, patorangkon ma ho. Jadi songon on do guru nami. Jadi adong rencana nami, memang anggo rencana nami nga kuat be naeng jadi. Cuman godang angka penghalang, guru nami. Sada, memang toho do i songon na didokkon i, memang hurang jelas dohonon. Hurang jelas ma alana posisi karejongku pe ndang adong dope, guru. Jadi na paling utama, jala na paling besar memang keluhan nami on, restu sian orang tua ma. Oh. Tarsongon i ma, guru. Ndang direstui hamu tarsongon i ma ke. Olo. Hape hamu marsihaholongan do nang i? I, ndang roha nami nian. Oh, jadi baboa solusi ma laho tu natuatua i tarima nuaeng. Ah, olo. Boto, guru. Jadi nga iboto hamu be kan persyaratan na molo mandapothon guru Lapung. Nunga, nunga. Diboan hamu do pulunganna i. Diboan hami, diboan hami. Boan hamu, boan hamu masuk. Nian ma, guru nami. Oh, i do, i do, oke. Oh. Ai, huboan do nian tuyulhu. Tu dia do laho? Tuyul! Buat jo piring i sana i, tuyul! Huboan do nian, i tempat dia do naeng laho. Nian do, guru! Bah, sadia do ho? Na mangarang do, guru, mamereng pe mandangon on tongkin. Buat jo piring jo sompang lompat. Olo, guru. Dia, dia. Ai ma jo, guru. Atop. Laman ni, marmeam do ho muse. Olo, laman ni, guru. Laman ni. Oh, i do, nga iboan ho be tutu. Ale aha do, na i bulung ni aha do iboan ho on? Ni. Songon on, guru, apala susah hian nuaeng alani corona on, sai susah iba mangoli angka songon na didokkon ni guru iba, ale binereng bulung-bulung, au pe ra nga boi ra anggo tu guru i. Inna roha. Ai do nian. Ai do tabo na ro tu guru Lapung. I do, alana mangerti. Bulung ni kalimpus pe langku do. Oh, nga be tutu. Oh. Malo do ho ake, nga iboto ho hian do ra informasi ake. Ba, na balga i do. Hubuat i, guru. Tuyul! Ro jo san i! Olo, guru. Buat jo pisongku san i jo bo. Pisongku, pisongku. Buat jo bo, atop. Nian ma, guru. Na, laman ni marmeam. Olo, guru. Jadi do ke dandang i. Oh, boha ma, guru? Asa tabaen solusina. Nga leleng hape hamuna menjalin sada hubungan, alai ndang setuju natuatua i ake. Oh, na tarsongon i ma, guru. Tabaen ma. Jadi songon ke da na adong do tomat. Tomat on. Baenonmu ma on annon manambal da. Oh, sambalon ma imana. I do. Jadi adong do bawang tong ni on ni. Adong do bawang putih. Jon, on ma annon sambal. Sambal ma on. Molo boi, ingkon hamu na dua ma mangalompa on. Jadi molo dung masak annon on, bagak ma sambal angur tabo siak. Molo nga masak on annon on, lehon ma di allang calon simatuami. Holan i pe, guru? Holan i do. Songon i do mambuat rohana. Jala boto, aha do solomanna? Molo na niura do solomanna, lean na niura. I do. Molo na pinadar do solomanna, lean na pinadar. I do. Songon i do mambuat roha ni natuatua. Alai on ma jo parjolo, na i sambalna on ma jo ate. Alai on ma jo parjolo annon. Lehon ma jo annon on. Na pulungan na binoanmu on, lehon ma jo annon on di allang na naeng simatuami da. Olo, olo, guru. Asa tajaha tangiangna. Oke, guru. Ma, jadi do, holan i do, mura do. Diupamasuk ma jo muse nangkaning da. Oh, boi. Unang lupa ho. Molo naeng do denggan hamu, holan i do. Jadi nga olo be annon simatuangki manjalo au be, guru. Nunga, alai huhut lului karejom. Oh, olo, guru. Huhut do luluanmu karejom. Asa lomo roha ni na naeng simatuami mamereng ho. Ba di roham naeng olionmu boruna, pengangguran ho. I ma nian, Guru. Boha ma palanjut ni baenonmu. Jadi songon i ma da. Jadi boan ma on, unang lupa ho. Holan sahat on nang di jabu, pintor on ma ulahon. Jadi i do. Sambal ma ate. I do. Sambal on ma annon, bagak baen. Asa torlangku halak inang i. Jadi songon i do. I ma holan i do. Jadi adong dope sisungkunonmu? Ate, au nga be. Ho ma adong dope? Antong parjolo ma jo ho. Au naeng on urusan aha pribadi do on, tu guru on. Parjolo ma jo ho. Antong di jolo ma hupaima, da. Paima ma annon i jolo. Mauliate da. Olo, olo, naeng ma hamu da. Ro ma ho da, Bang. Oke. Paima ma isi da jolo i da. Olo, olo. Jadi ho, boasa dope ndang mulak? Eh, Guru, apala adong na porlu. Aha do poru sungkunonmu? Songon on kan. Ai ndang huboto nang songon dia sinangkaning. Nga huboto roha ni calon simatuangkon. Olo. Agak susah do buat on. Jadi, rohangku nian. Mana tau nang ndang jadi son. Hape manggo holong memang holong do rohangku. Alai mana tau ndang jadi. Boha do carana mangoli na i au jo. Maksudhu, ba asing ni on, asa adong nian na lain na boi siharaphononku, tarsongon i, Guru. Patimbohu do cita-citam, kedan. Jadi maksudmu lehononku ma tu ho manang na aha ma sipanarik anak roha ni anak boru i do. Olo, tarsongon i ma, Guru. Ba haru mambuat di au do mangoli au so huantusi. Ah, nga sandap be songon on be. Ba lam mangalean di au. Ni ma i ma jo ulahon. Agu, oke ma, oke ma, oke ma, Guru. Lama, lama, na husuru sinangkaning ma suda. Mauliate ma, Guru.